Atu tla hi nitin tein thla ka cam ringring mi, cat lo thla ka cam mi hi kan Falam hrangah a si. Kan mipi hmuahhmuah an tlan thluh thu kan theih tikah riahsia zet. Kei ta cu ka sulphumnak si i ka suahnak khua Falam si i tikah ka seher zet mi si. I tuni ah kan mipi tampi tla hai ziang bang tuk an si pei ti hi thu tla kan thlir rero ṭheu i a rei hlan ah kan neh cing ding timi tla kan zum i har zet in tuah mun dang dang ah kan Falam mi le sa pawl an piat thlu ti kan hmuh tikah ka thin a nuam lo zet ṭheu. Ziang hman ti theimi le ka nei lo. I a thupi mi cu ziang si kan i Laimi pawl, kan i Falam mi pawl khoi khoi kan thleng khal le Bawipa Pathian kha thinlung zate rinsan in kan mai ruahnak le theihnak kha rinsan lo tein cuti ka ti tikah minung kan si ahcun cumi hi rinsan cu a ṭul thotho ko. Amah lawngte ziangtin kim kan tuahmi Pathian ron ringring usih timi hi ka sawm duh i thu thu tla kan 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 ngai i tarin tete tla kan sir tikah nikhat sungah vei ziang zat vei tam bom an thlak le harsanak tampi an tong ti pawl tla kan hmuh tikah riahsia ngaingai i hmanhsela Pathian hnen thla kan cam rero mi si i himi hrangah hin nu le pa zozo khalin ama le ti thei tawk ciar ten ra thawh khawmtu nan zah te tla cu ka lo upat lawlaw si. Thupi mi cu khat le khat hi ngaithiam awknak, zawnruat awknak, hi miphun pakhat le pakhat hrin le hnam tivek ṭhangh ciamco hin lungrualnak kan neih lo ahcun himi hi kan ṭhektak thluh ding hi ṭih a nung zet. Atu tlai hi thu tete kan sir tikah hrinnam tete pawl khalin thu phunphun in suak tikah thu a nuam lo zet thu hi ka thei ṭheo. I zianghman ka ti thei lo hmanhsela cat loin thla ka cam rihmi cu kan Falampi kan Laitlang mi hi zaten himi Pathian in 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 hngilh lo Pathian in amah hnenah amai duhnak vek um thei ding timi hi thupi zetin ka ruat. I cunah hin a thupi mi pakhat kan hngilh lo ding a ṭulmi cu ziang si ti le hi lungrual zetin hna kan ṭuan tikah dokalhnak le silole hmuak thiam lonak hi thil a ra suak thei. Hi kan Lairam hrimhrim damnak dingah khatlam khatlam i a phuai a phuai ziang maw zat tin kan ṭhek darh thluh khua le tlang a dang vekin kan dang awk ciamco a si le lungrualnak a um lo ahcun kan do rero mi hi kan neh lo ding. Hi ral ralhrang pawl hi Kawlram sungah zohman in kan duh lo. Kan nih tla hi kan innsungsang tla hi ralhrang in nasa tak i tuah mawhmi kan si. Ka fapa hriam an tuar. Kan umnak hmun ah nasa takin kah tuar kan si. I cumi ruangah ruah lo pipi thil tla cangmi kan si ve. Miphun pakhat le pakhat tla hi Falam timi ah funkhawm in Laimi, Chinmi timi ah funkhawm in hna kan ṭuan tlang nih a thupi zet. Peng le tlang, khua le ram timi hi bang lomi ah hin kan ṭhenṭhek awk si le a ummi hin le malte lawng kan si. Cun ahin ahin khatte ah ṭangtlang ding kha kan si i. Si ahcun tu ahcun hi tawk ah Reverend Dr. Hrang Hmung kan rak sawm sal ding i upatnak thawn amah nih thazaang peknak siseh Pathian thun siseh caan an rem hmansangnak caan si ding i siapa upatnak thawn nangmah kan lo sawm. Le tuzan caan ah hiti vekin caan ṭha sunglaw zet in petu kan Pathian a min kan thangṭhat i a hleice in hiti vek i program sunglawi zet an tuahmi hi live in ka zoh caan a rak um ṭheo. Sinain ne tiang cu ka zoh dah lo. Cucu keimah hi tonṭaihnak si i dangdang tuah thawn i tuzan ah hiti vekin in rak sawm ruangah tampi ka lungawi. I tuni kan mipi kan miphun hrangah heh tiah pumpek in hnaṭuantu nan zate parah line online lam in siseh a dangdang in siseh peknak a phunphun thaw in ṭuanvo lak rerotu nan zate hnenah ka lungawi zet. Ya le kan nih zara nih kan tuah thei lomi ram le miphun duhdawtnak thawi nasa takin nan teimaknak parah kan lungawi zet ti hi sim ka duh i i tuzan ah Thazaang pek ding ka timhtuahmi cu ka theih ringringmi Baibal caang a si i cucu Thufim bungthum caang nga, caang ruk, caang sarih timi i ta pawl kha ka siar ding. Hmaisa ka siar ta ding i Bawipa cu na thinlung zatein rinsan aw. Nangmah i ruahnak le theihnak kha rinsan aw hlah. Na tuahmi kip ah Pathian cu thei ringring awla amah in lamzin dik a lo hmuh ding a si. Ka fimpam tiin ruat aw hlah. Bawipa cu ṭih awla sualnak tansan aw. Hi himi Baibal cang hi zozo khalin kan nauhak te lai sin kan rak theih ciami kan nauhak te lai sin Sunday school sin kan rak zir i kan rak theih ciomi a si. Hi himi Baibal ca hi kan zoh tikah ziang si a lang ti le Pathian mi kan si ruangah zumtu kan si ruangah hi zumtu pawl in Bawipa Pathian cu na thinlung zaten rinsan aw timi hi a thupi zet. Hi Israel mi pawl khal hin an thuanthu ah kan sir tikah hin Pathian an rinsan asinain veitik minung an si ve. An rinsan nain Pathian an tansan. Zuk le milem an bia Pathian i duh lo bikmi an tuah. An siro sal Pathian an pan sal i Pathian a zaangfah hai sal ti pawl hi an thuanthu atu le tu i an not not i hmuh theihmi a si. I kan nih tla hi kan khua kan ram kan Lai miphun kan zoh tikah kan Chin miphun kan zoh tikah Pathian thu ruang i mi bang ve mi kan si. Kan mai sinak ngaingai cu tlangpar mi zianghman lo te mi hmuahhmuah i miphun dang pawl i hmuh suam mi kan si nain tuni tu caan ahcun hmun tin kim ah kan rak thleng ve thei hi Pathian thluachuah a si. Hihi ziang ruang si ti le Pathian duhdawttu hlanlai deuh i hotu pawl kan pu kan pa kan nu kan pi pawl sum Pathian an rinsan i hi sum le pai lam ah harsat hmanh sehla Pathian an rinsannak ruangah kan i te sinfa pawl tampi thluachuah kan co. Curuangah himi a ṭulmi cu Bawipa cu na thinlung zaten rinsan aw. Himi hi thil har zetmi a si. Asinain kan rinsan ding a thupi zet i himi Pathian kan rinsan tikah Bawipa kan rinsan hnu hnu Bawipa kan ap top ding kha thupi. Atu tlai hi nitin tein thla ka cam ringring mi cat lo thla ka cam mi hi kan Falam hrangah a si. Kan mipi hmuahhmuah an tlan thluh thu kan theih tikah riahsia zet. Kei ta cu ka sulphumnak si i ka suahnak khua Falam si i tikah ka seher zetmi si. I tuni ah kan mipi tampi tla hai ziang bang tuk an si pei ti hi thu tla kan thlir rero ṭheo i a rei hlan ah kan neh cing ding timi tla kan zum i har zet in tuah mun dang dang ah kan Falam mi le sa pawl an piat thlu ti kan hmuh tikah ka thin a nuam lo zet ṭheo. Ziang hman ti theimi le ka nei lo. I a thupi mi cu ziang si kan i Laimi pawl kan i Falam mi pawl khoi khoi kan thleng khal le Bawipa Pathian kha thinlung zate rinsan in kan mai ruahnak le theihnak kha rinsan lo tein cuti ka ti tikah minung kan si ahcun cumi hi rinsan cu a ṭul thotho ko. Amah lawngte ziangtin kim kan tuahmi Pathian ron ringring usih timi hi a ka sawm duh i cutin na tuahmi kip ah Pathian cu thei ringring awla amah in lamzin dik a lo hmuh ding. I tu kan lamzin Pathian rinsan in kan feh tikah lamzin dik khi tu ah hin Pathian in hruai rero. Thu thu tla kan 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 ngai i tarin tete tla kan sir tikah nikhat sungah vei ziang zat vei tam bom an thlak le harsanak tampi an tong ti pawl tla kan hmuh tikah riahsia ngaingai i hmanhsela Pathian hnen thla kan cam rero mi si i himi hrangah hin nu le pa zozo khalin amah le ti thei tawk ciar ten ra thawh khawmtu nan za te tla cu ka lo upat law law si. A kei ka dinhmun ah cun ka harzat nai nan yang khale hi hi ka thinlung ah um zet ve mi pakhat a si tikah tuah tengteng ṭulmi a si ruangah kan tuah vivo ding timi hi kan si i cun ka fimpam tiin ruat hlah Bawipa cu ṭih awla sualnak tansan aw. Hi vei tampi ah hin thil kan ti thei tikah kan tuah thei zong le kan ti thei zong kan van rinsan tikah Bawipa kha ziang kan sial lo vek maw rak cang tum ṭheo. I thupi mi cu khat le khat hi ngaithiam awknak, zawnruat awknak hi miphun pakhat le pakhat hrin le hnam tivek ṭhangphawk ciamco hin lungrualnak kan neih lo ahcun himi hi kan ṭhektak thluh ding hi ṭih a nung zet. Atu tlai hi thu tete kan ser tikah Hrinnam tete pawl khalin thu phunphun in suak tikah thu a nuam lo zet thu hi ka thei ṭheo. I zianghman ka ti thei lo hmanhsehla cat loin thla ka cam ringmi cu kan Falampi kan Laitlang mi hi zaten himi Pathian in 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 hngilh lo Pathian in amah hnenah amai duhnak vek um thei ding timi hi thupi zet in ka ruat. I cunah hin a thupi mi pakhat kan hngilh lo ding a ṭulmi cu ziang si ti le hi lungrual zetin hna kan ṭuan tikah dokalhnak le silole hmuak thiam lonak hi thil a ra suak thei. Cumi tikah thupi zetmi pakhat cu sansiarnak sungah kan hmu i mi tampi tla in rak sim ṭheo ko ding ka zum i cucu sansirnak bung ukhnihnak bung sarih caang 14 sung ta hi himi te hi kan miphun khal in fimkhur zet te i kan ralring a ṭul tiah ka ruatmi ziang si ti le ka min in kawhmi ka minung pawl in kan hnenah lungsir in thla an cam i ka mithmai an hawl i an thil ṭhalo tuahnak ihsin an kir sal a si ahcun van in an thlacamnak ka thei ding i an sualnak ka ngaithiam ding i an ram cu ka damter ding ti. Curuangah tuni ah kan ram damnak dingah hi kan Lairam hrimhrim damnak dingah khatlam khatlam i a phuai a phuai ziang maw zat tin kan ṭhek darh thluh khua le tlang a dang vekin kan dang awk ciamco a si le lungrualnak a um lo ahcun kan do rero mi hi kan neh lo ding. Hi ral ralhrang pawl hi Kawlram sungah zohhmanh in kan duh lo. Kan nih tla hi kan innsungsang tla hi ralhrang in nasa tak i tuah mawh mi kan si. Ka fapa hriam an tuar. Kan umnak hmun ah nasa takin kah tuar kan si. I cumi ruangah ruah lo pipi thil tla cangmi kan si ve. Hi curuangah kan khua kan ram kan duhdawt kan duhdawt tansan ding tla hi kan siang dah lo mi si. Asinain tu dinhmun ah hiti vekin kan um tikah nuam ka ti lo zet ṭheumi a si. Hmanhsehlaw tuni ah a thupi mi cu ziang si kan ti le sansirnak sungah ti ve Israel mi pawl hnen khalah hi Solomon hnen ah Pathian nih aa lang tik i a simmi a si i hi a mi Israel pawl hin Pathian dodal i um ringring tikah ka min in ka kawhmi ka minung pawl in ka min i kawhmi ka minung pawl in ka hnenah lungsir in thla an cam ding timi kha si. Zuruangah kan nih miphun pakhat le pakhat tla hi Falam timi ah funkhawm in Laimi Chinmi timi ah funkhawm in hna kan ṭuan tlang nih a thupi zet. Peng le tlang, khua le ram timi hi bang aw lomi ah hin kan ṭhenṭhek awk si le a ummi hin le malte lawng kan si. Cun ahin ahin khatte ah ṭangtlang ding kha kan si i hin ah hin Bawipa hnenah ka minung pawl in kan hnenah lungsir in thla an cam i curuang kanmah le sinak lawng thupi ruat si loin khat le khat tla hi mutual respect kan neih ṭul cule mutual recognition kan neih a ṭul mutual understanding kan neih a ṭul pakhat le pakhat maw upatnak cule ṭihzah awknak ti pawl tla hi kan neih ding kha a thupi zet cuti in lungsir in kan um tlang thei a si ahcun Bawipa hnenah thla kan cammi hi amai mithmai hawl in thla kan cam tikah i kan kanmah le feeling lawng personal feeling tawng te kha tanta in lungrualnak phunkhawm theinak hmunkhat i feh khawm theinak ah kan feh a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a ti vekin an sualnak ka ngaithiam ding i an ram ka damter sal ding a ti. Catu ni kan ram dam salnak ding ah cun himi Pathian kan rinsan ding i kan ral a simi khal hi thlacamnak in thlacamtu pawl an cam seh a dotu pawl in nasa takin pumpek in do rero ve. Curuangah peknak thawn tla nasa takin pek rero tu pawl tla nan zate par ah pe rero tu pawl lung a um cet Pathian in lo thluachuah sinsin seh. Hi nan pek ruah nan miphun hrangah kan ti thei sun hi vek ah a si. Curuangah Esther bawinu a ṭuan tikah hi an miphun pi harsat laifang ah hi laifang i daiziar na um ahcun ti hi a pu Mordecai in an timi si. Curuangah daiziar kan um lo pei u. Tusun tuini ah Pathian rinsan in kan feh tlang ding i thupi mi cu tunai ka ti ve khat le khat upat awk tonnak theihsak awk tonnak khat le khat theihpi awk tonnak maw mutual recognition pawl understanding pawl cule i kanmah le pakhat le pakhat upat awknak respect mutual respect ti tla kan neih awk a si le nani cumi khami ti ve ko rero tul lo ten piang tu tun hi yui nai ba di ti vekin kan zaten kan tuan tlang le atu ah fa online sin he ti mipi thazaang pek i ṭhansonak ding hrangah thain pe reutu pawl in thain pek rero mi hi ngai men si loin kan nunnak ah peknak ah ṭannak ah a do rerotu pawl khal he tiah an nunnak liam in in do sak rero i kan tlan rerotu pawl khal in kan tlannak hmun sin kan khua kan ram i tung ding salnak dingah Pathian hnenah thlacam cio ding hi a thupi zetmi a si. Curuangah tuzan ah kan nunnak kan zoh tikah Pathian in in pekmi caan ṭha hi sunglawi zet a si i mangtlang in Pathian duhnak vekin caan kan hmang cio ding hi a thupi tukmi a si ruangah Pathian duhnak ziang a si ti theih i kan zaten keimah kanmah timi keimah timi lungput hnakin Korin kut khatnak sungah duhdawtnak duhdawtnak timi hi cun ah hin kan fehpi ding a ṭul i duhdawtnak sungah cun zozo tla hin tlemter thlu i Pathian in curuangah Korin kuat khat hlei thumnak sungah kan hmu vekin milai ṭong phunphun le vancungmi ṭong khal thiam hman ning la duhdawtnak kan neih lo ahcun ka ṭong cu a ring menmi darkhuang le a awn ruri mi dar sumsel bangtuk a si ti kha a ti. Curuangah awn ruri menmi si loin duhdawtnak in duhdawtnak cu thin na sau, zaangfahnak a nei, duhdawtnak cun mi a iksik lo, a tluang khawng lo, puarthau lo, duhdawtnak cun nun helhlong a nei lo, amah i zawn lawng a ruat lo, a thin a tawi lo, cule ti sual par ah thincin a nei lo, duhdawtnak cu thil ṭha lo par ah a lung a awi lo, sinain thutak par ah a lung awi, duhdawtnak cun beidong dah lo, ziang kim a zum i ziang kim a beisei, ziang kim a tuar thei timi hi ina in duhdawtnak i a umnak pawl a pianzia tete tla hi kan hmuhmi si. Curuangah tu ni ah kan nunnak ah hi kan miphun ca, kan miphun hrangah nasa takin ṭuan rero, pek rero tu um vekin do rero in do sak reo tu tla um i tlan tu rero tla hi kan um har takin a phunphun kan um cumi karlak ah kan i anung Pathian biatu pawl in anung Pathian kan biak hi hngilh hlah usih. Amah hnenah tangdornak thawn, thinnemnak thawn pan usila Bawipa na Pathian cu na thinlung zaten rinsan aw timi hi kan thinlung zate rinsan in nehnak kan ta a si. A rei hlan nehnak kan co rori thang ding. Curuangah hi mi hrangah he tiah tundinnak ding hrangah le hi nasa tak i kan khua kan ram ṭhatnak ding hrangah nasa takin hna ṭuan tlang usih timi hi a caan tawkfang te malte hmangin ka forh duhmi si i sim duh rel duh tla tampi cu um ko nain himi hnakin thil thupipi tampi ta tuah ding a um lai ruangah cu vialte cu a cang thei tawk in tawi famkim thei bik in ka sawm duhmi le ka forh duhmi si kan zate para le a ngaitu para le tawlreltu nan zate para Pathian a thar in thawsuahnak pek hram seh. Ka lungawi.